Hello guys, to notun video te sobke welcome kuri ase aro. To aji to start hoise sati mojon banabole. Etu to hoile piece piece pra katibo. Ena hoina aro bhangabo. Ena hoina aste aste pra sukai sukai kene kuri kene jabole ase kam to. To sai thakibi video to skip nakurine. Etu kati kena ase. 300 spoon banabole ase. Hoile bi more than that. 300 plus banabo. Start hoise etia toh. Maybe 400, 500 ena banabo. First round rough to khotom hoise etia. Etia second round jabo. Second round hoile iman iman kuri jabo etia. Second round jai ase. Second round jayega abhi to. Second round jai ase etia. Sabi. Tola toh hoile aro dangor khan toh bhat ula la spoon banabo. Simple garni ekta banaise. Ena kurine etu lagai lagai kena aro mark kuri ase. Enka mark kuri ase etia toh pencil para. Okay. Sob mark kura laga ase sob. Toh, iska banai da hai, dekho. Rough etia banai ase etu. Sai thakibi de. Raft banai ase etia. Pencil para likhi kena ase etu khan te. Aru yate banai ase. Etu banai kena ase. Aji laga toh 50 piece ase etu. 50 ase etu. Etia aru banabole bishi baki ase etu bi. Khali raft hi kati kena ase etu toh. Raft kati kena ase. Bacha toh hoile yate ase aru.